ich werde wahnsinnig diese verdammte scheisssteuerung hier der der das programmiert hat gehört erschossen also wirklich und dass sie es nicht merken dass sie es nicht merken dass das mal wieder in den zu kula Ich bin jetzt der Baller. Ich muss sagen, das ist ein dumm-ass-move für sie. Aber das ist alles, was wir haben jetzt. Ey, so go, wir werden uns rein und sehen was er hat. Ja, wo ist er denn? Ah, das ist er. Wie geht's dir? Wie bereit? Na gut, wir schauen. Komm schon, du liebst zu fahren, oder? Das ist der Spot. So, did Franklin tell you we're going after the ballers today? Everyone I asked, one name kept coming up for these Drake Tracks. Dude called Pete. A real baller OG. Go back as far as I do with DNF. We're going to need to talk to him. A lot. And that'll probably mean killing a whole bunch of his dudes. Nothing you can't handle, right? I got some boys meeting us over there. Should have known shit was going to go south. Time to do what you do. Yeah, I got it. Ain't no fucking shit you're going to do right now. All right. All right. сяg... Das war's. Was ist das? Untertitelung des ZDF für funk, 2017 Untertitelung des ZDF für funk, 2017 Uh, der wartet schon auf mich Find ich immer lustig hier Da steht einer und ist unsichtbar Hey, fuck you Y'all clipped me You ain't gotta date in that brief Fuckin' prove me wrong as shootin' Shit, if you wasn't some cross-eyed OCB motherfucker I might like you But you oughta know this shit There's lines you don't cross What lines? The fuck is this about? The fuck you think? Dre? The phone? Where it is, the buck stops with you That bullshit? I heard about all that And ain't got nothin' to do with us Burnin' I swear You gotta give me somethin' better than your word, P But Dre? Of course, it's Farco's That's who got it Some punk lookin' for clout Blastin' tracks all over the project Out some low low Okay, I'm gonna make some calls here See if this stacks up I'll give Franklin a call when we know Weg hier und dann ist bereits alles erledigt Okay, see if there's nothing more